Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jan Grzesz szczęśliwy, pełen wzniosłych zasług, bez żadnej skazy Twej śnieżnej czystości, wielki proroku, pustyń miłośniku i świadku wiary. Wiele dziś możesz dzięki swoim cnotom, więc nasze serca uwolnij z przewiny, równaj przed nami wyboiste drogi i prostuj ścieżki. Aby nasz Stwórca wielce litościwy i Odkupiciel tak bardzo łaskawy, raczył swe kroki stawić na gościńcu ku czystym duszom. Boże jedyny w Trójcy niepojęty, aniołów hymny niech sławią Cię wiecznie, Ty zaś nam okaż swoje miłosierdzie i bezmiar łaski. Amen. Jan będzie mu na imię i wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. Boże mój Boże, szukam Ciebie i pragnie Ciebie moja dusza. Ciało moje tęskni za Tobą, jak zeschła ziemia łaknąca wody. Oto wpatruję się w Ciebie w świątyni, by ujrzeć Twą potęgę i chwałę. Twoja łaska jest cenniejsza od życia, więc sławić Cię będą moje wargi. Będę Cię wielbił przez całe me życie i wzniosę ręce w imię Twoje. Moja dusza syci się obficie, a usta Cię wielbią radosnymi wargami. Gdy myślę o Tobie na moim posłaniu i o Tobie rozważam w czasie moich czuwań, bo stałeś się dla mnie pomocą i w cieniu Twych skrzydeł wołam radośnie. Do Ciebie lgnie moja dusza, prawica Twoja mnie wspiera. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jan będzie mu na imię i wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. On przyjdzie przed Panem w duchu i mocy Eliasza, przygotować Panu lud doskonały. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławcie Pana aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana niebiosa, błogosławcie Pana wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana wszystkie potęgi, błogosławcie Pana słońce i księżycu, błogosławcie Pana gwiazdy na niebie, błogosławcie Pana deszcze i rosy, błogosławcie Pana wszystkie wichry niebieskie, błogosławcie Pana ogniu i żarze, błogosławcie Pana upale i chłodzie, błogosławcie Pana rosy i szrony, błogosławcie Pana mrozy i zimna, błogosławcie Pana lody i śniegi, błogosławcie Pana dnie i noce, błogosławcie Pana światło i ciemności, błogosławcie Pana błyskawice i chmury, niech ziemia błogosławi Pana. Niech Go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławcie Pana góry i pagórki. Błogosławcie Pana wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławcie Pana źródła wodne. Błogosławcie Pana morza i rzeki. Błogosławcie Pana wieloryby i morskie stworzenia. Błogosławcie Pana wszystkie ptaki powietrzne. Błogosławcie Pana dzikie zwierzęta i trzody. Błogosławcie Pana synowie ludzcy. Błogosław Pana Izraelu. Chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławcie Pana kapłani pańscy. Błogosławcie Pana słudzy pańscy. Błogosławcie Pana duchy i dusze sprawiedliwych. Błogosławcie Pana święci i pokornego serca. Błogosławcie Pana Hananiaszu
Azariaszu i Miszaelu. Chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. On przyjdzie przed Panem w duchu i mocy Eliasza, przygotować Panu lud doskonały. Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Śpiewajcie Panu pieśń nową, głoście Jego chwałę w zgromadzeniu świętych. Niech się Izrael cieszy swoim Stwórcą, a synowie Syjonu radują swym Królem. Niech imię Jego czczą tańcem, niech grają Mu na bębnie i cytrze, bo Pan swój lud miłuje, pokornych wieńczy zwycięstwem. Niech święci cieszą się w chwale, niech się weselą przy uczcie niebieskiej. Chwała Boża niech będzie w ich ustach, a miecz obosieczny w ich ręku, aby pomścić się na poganach i karę wymierzyć narodom, aby ich królów zakuć w kajdany, a dostojników w żelazne łańcuchy, aby się spełnił wydany na nich wyrok. To jest chwałą wszystkich świętych Jego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Oto ja poślę Wam proroka Eliasza przed nadejściem Dnia Pańskiego, Dnia Wielkiego i Straszliwego, i skłoni serce ojców ku synom, a serce synów ku ich ojcom, abym nie przyszedł i nie poraził ziemi przekleństwem. Jan będzie wielki w oczach Pana i będzie napełniony Duchem Świętym. Jan będzie wielki w oczach Pana i będzie napełniony Duchem Świętym. Pójdzie przed Panem przygotować Mu lud doskonały i będzie napełniony Duchem Świętym. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jan będzie wielki w oczach Pana i będzie napełniony Duchem Świętym. Otworzyły się usta Zachariasza i prorokował, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu, Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Otworzyły się usta Zachariasza i prorokował, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela.
Z ufnością błagajmy Chrystusa, który posłał przed sobą Jana, poprzednika, aby przygotował mu drogę. Nawiedź nas, Jezu, wschodzące słońce. Ty sprawiłeś, że Jan uradował się w łonie Elżbiety. Daj, abyśmy zawsze się cieszyli z Twego przyjścia na ziemię. Nawiedź nas, Jezu, wschodzące słońce. Ty przez naukę i życie Jana Chrzciciela ukazałeś nam drogę pokuty. Zwróć nasze serca ku przykazaniom Twojego Królestwa. Nawiedź nas, Jezu, wschodzące słońce. Ty zechciałeś, aby ludzie głosili prawdę o Tobie. Poślij na cały świat zwiastunów swojej Ewangelii. Nawiedź nas, Jezu, wschodzące słońce. Ty przyjąłeś chrzest z rąk Jana w Jordanie, aby wypełnić wszelką sprawiedliwość. Pociągnij nas do współpracy w szerzeniu sprawiedliwości Twego Królestwa. Nawiedź nas, Jezu, wschodzące słońce. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty powołałeś świętego Jana Chrzciciela, aby przygotował Twój lud na przyjście Chrystusa Pana. Udziel Twojemu Kościołowi daru radości w Duchu Świętym i skieruj dusze wszystkich wiernych na drogę zbawienia i pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.